Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Cette semaine, dans l'émission Parole d'artiste, ici même, Bassin Labou, on a le plaisir d'avoir avec nous un peu de lumière. Oui, parce que il commence à faire un petit peu nuit là, parce que nou lé 5 heures, 5 heures et demie, mais inkièt pa zot, hein, le couvre-feu lé à 21 heures, mon bann zinvité nora le tan bien de rant chez zot tranquillement pour être en conformité avec la législation en vigueur. Oui, parce que nou néna ce soir, ici même, Bassin Labou, le groupe Lumière, avec, eh ben, son leader, hein, Jean-Noël. Koman i lé, Jean-Noël ? En tout cas, merci beaucoup pour l'invitation, Jean-Claude. Merci. Bonjour à tous les téléspectateurs. Et du coup, il fait plaisir d'être présent avec vous ce soir, partager un petit moment. En plus, c'est un cadre magnifique. Merci beaucoup, Jean-Claude. Ah, super, super. Merci, ou pa ni tousèl parske nou lé osi avèk Jessica. Koman i lé, Jessica ? Bonjour Jean-Claude, bonjour tout le monde i regard. Ben, ça va bien, et puis il fait bon. Donk nou profit. Voilà. En tout cas, ou néna la tèt koloré pou la limièr, ouais, hein ? Ben, kom i shanj de koulèr, domoun i rekoné pi moin, non ? Ah bon ? Mé la limièr, mi va avèk. Le groupe Lumière, là, Jessica, ça existe depuis très, très longtemps, ça ? Depuis très, très longtemps, i fé 23 ans, mi pans. 23 ans ke zot i port la limièr dan la kaz tout le moun, tout le tan. Nou éséy mèt in ti pé la limièr dan le kèr. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Mèm avèk le konfinman, la, zot la travay, mèm zot la sorti ankor dé trik. Toujours, toujours, il faut. Des chansons. Il faut, il faut. Il faut, hein, hein. Bien sûr. Un groupe de lumière, un groupe lumière, un groupe familial, Jean-Noël, plutôt, hein ? Ben oui, aussi avec, ben oui, c'est frères, sœurs, cousins, cousines, nièces, neveux, tout le monde dedans. Au début, il a commencé avec les frères. Oui. Donc maintenant, on intègre un peu les plus jeunes, les nièces. Après, on a, eh bien, Jessica, Andrés, Annabelle, Angélique, Loane, Geneviève. Ça, c'est des personnes, Geneviève avec Andrés, té i shant avan. Ouais, ouais, avan, ouais. Mé apré, bon, la vi la fé ke, ben, nou la arèt shanté. Mé la, zordi, nou fé plézir. Nou ramèn azot in pé avèk nou. Ouais, ouais, ouais. Si zot lé la zordi, ce soir, parske, ben, nou lé dan la semèn de la fête des mères, hein. Oui. Ouais, ouais, la fête des mères, c'est ce dimanche, hein, et demain. Et zot la sorti in morso pou la fête des mères. Hein, qui est à l'origine de ça, Jean-Noël ou bien ? Ouais, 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 c'est moi. Jean-Noël. Jean-Noël, oui. Ben oui, défoi, souvan nou shant, mé la, kom vi le kontèks aktièl, nou di, bon, pou linstan, nou fé pa tèlman la mizik, mé i dépann pa nou de travay kan mèm. É du kou, la, i na in idé, mi di, bon, toultan nou di ke la pèrsone i koné, mé pétèt li koné pa osi. Ma zamé di momon ke mi èm ali, an fin de kont. Ma di, ben, mi sa profit lokazion d'ékrir in shanson pou momon, é osi pou tout lé fanm, pou tout lé fanm, sirtou, mi apèl sa lé fanm kouraz, ki konbat tou lé zour kont la maladi ou kont, peu importe, hein. Ouais. Mé lé fanm, i mérit de dir azot ke zot lé inportan pou nou. Ouais, ouais, bien sûr. É Jean-Noël, ou la pa di sèlman aou tousèl, ou la di je t'aime à ma maman, parske ou la fé profité osi tout lé frèr é sèr avèk Jessica osi, hein. Ben oui, bien sûr, puisque ben oui, in pièr dé kou, é pi, ben, nou osi, nou lé toultan avèk momon, mé san pou dir maman, je t'aime é tousa. Donk, ben, Jean-Noël la pèrmi anou, a travèr sèt shanson, ben, de dir ali in gro je t'aime, mèm si mi koné ke li koné ke nou i èm ali. Bien sûr, hein. Mé ou koné, i fé touzour plézir, in momon, kan ou di ali je t'aime, hein. Bien sûr, bien sûr. Mèm si li koné, hein, mèm si li koné, ben oui, an plis, fami nonbrèz, donk, zot lé konbien dan la fami ? Alor, nou lé a sèt. Sèt frèr é sèr. Frèr é sèr. Ouais, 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 ouais. Voilà, donk, sé kan ou di maman kouraz, la, Jean-Noël, hein, sé vréman maman kouraz, hein. Bien sûr, kom mi di, maman kouraz, mé néna dé fanm kouraz osi. Ouais, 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 ouais. Donk, nou di pa asé souvan, mi pans ke la, mi profit lokazion, rann in omaz a maman é osi a tout lé fanm é osi a lé momon lé pi la, lé loin. Ouais, ouais, ouais. Omaz azot. Hein, na plis d'inpak avèk la fête des mères ke la fête des pères, hein. Bon, nou diskit, nou lé la, hein. É bien antandi, ou koné, hein, nou, lé zom, nou lé in ti pé, défoi, i anmèrd anou in ti pé, hein, kan i ariv la fête des mères, na touzour plis pou le momon ke le papa. Mé fo dir ke la momon, kom ou di dopi talèr, hein, é ben, sé li ki fé tout dan la kaz. Ah ouais, si le momon lé pa la, koman i soign lé zanfan la ? Lé pa le papa. Le papa, i fé osi, néna papa kouraz osi, mé apré, fo dir la vérité, sé plis le momon ki zèr. Ouais, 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 ouais. Jessica, hein, mi vien vèr ou, moin, la, mi fé le yo-yo ant zot dé, la, hein. Être maman, hein, parske ou lé momon osi, oui, maman, hein, oui. Ou lé momon osi, hein. Sé vréman in kotidien kan mèm difisil tou lé zour, oubien sinon i fé sa avèk bonèr du matin jusqu'au soir. Ah, moin, néna kèlk lashé a lintérièr, a in moman doné, in ti kozman. Anfin, sa pa di le kozman. Vréman, sé pa le bonèr tou lé zour kan mèm. Non, lé difisil. An fin de kont, in momon na touzour traka pou son marmay. Ouais. Moin lé momon, moin, mi trakas pou rien. Pou toultan, pou lavnir, pou lédikasion. Lé difisil d'èt momon parske i fo, sé in égzanp. I fo, amoin, mon momon, sé mon égzanp. Donk, si zordi mi vé réisir, parske ma vi avèk tout sa zanfan li lavé la, li la réisi. É nou lé la zordi. É nou i èm ali. Donk, di kou, bin, nou vé donn mèm lédikasion nout marmay. Donk, nou la pèr ke, voilà, défoi, i fatig in ti pé, in. Bien sûr. Mé sé pou zot bien, sé pou zot réisir dan la vi. Mé sé la mèm shoz pou bann zanfan, zot osi i èm aou. Mé èske bann marmay koméla i éksprim azot komsa, oubien sinon na otan de retenu ke nou, nou lavé, parske nou, nou lavé bonpé de retenu, nou, in, oui, bin, zistoman. Kan nou di nou, in, dan nout az. La vièy lékol. Voilà, vièy lékol, in, ouais. Non, mé mintnan, mi trouv ke sa va, i di plis maman, je t'aime. Ouais, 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 ouais. La zénérasion mintnan, oui, mé avan, mi di pa té tabou, in, mé lavé pèr de dir. É pourtan, té i pans, in, té la, mé lavé pèr de dir. Mé mèm si ou té gingn pa in klak, in. Ou té di ot shoz, ou té gingn in klak, mé pa sa, in. Oui, mé apré, pétèt, lé paran osi té pa pré d'antann osi, parske, voilà, avan, té dir, in. Avan, té dir. Mintnan, la vi lé, mi pans ke lé in ti pé pli sinp. Donk, moin, mi di, i fo trouv touzour di tan pou dir je t'aime à sa maman, à ses enfants. Ouais, ouais, ouais. I fo pa atann ke la fèt dé mèr la, komsa la, pou amenn in bouké flèr, oubien sinon pou amenn in ti kado pou lo momon, oubien sinon pou ni solman ni oir ali, in. Ouais, zistoman. Voilà, voilà, voilà. Jean-Noël, kan ou la ékri sèt shanson la, in, lété na pa lontan de sela, oubien sinon ou lavé prépar sa dopi trè, trè lontan, an dizan ke la fèt dé mèr i ariv, sa sort sa, la, mintnan, ma shari in ti pé, moin la, in, parske, koné, i amenn lo bouké flèr lo zour la fèt dé mèr, mé Jean-Noël, li di, li vé ékri in morso pou la fèt dé mèr, in. Mé ou noré pi ékri in ti pé lo morso avan osi, i noré pa zéné. Non, mé an fèt, pou moin, fransman, sé lo déklik, sé la ariv in ti kou, la maladi, ou koné, la pas par la. Bien sûr. La fé ke na dé shoz ou mi té resan é mi dizé, poukoi mi té di pa sa avan, mi koné pa si mi nora ankor lokazion de dir. Bien sûr. É donk, mintnan, kan ma vi la maladi la éloign in pé, mé mi dizé, té, mé poukoi toultan mi di, mi va fé, mé zamé mi fé. Mé sé lokazion la, mi la profité, mi la di momon sak mi pans. An shanson, koi. Ouais, voilà, in. É ou la intèg tout la fami dedan. Mé oui, parske dan lo klip ke nou vèra a la fin de lémision é dan in instan, ou zot va alé shanté devan la, in, bin, na tout lo moun ki lé la, in, tout la fami osi, in. Donk, ou la asosi tout la fami. Ouais, moin la profité, fé partaz in pé, fé partaz in ti pé tout lo moun. Parske mi koné pou moin té difisil a dir, mé pou banna osi. Parske nou la grandi ansanm, sé la vièy lékol, kom ou dizé talèr. Ouais. Mintnan, lé jenn de mintnan, lé pli fasil, ariv koté zot momon, di, maman, je t'aime, papa, je t'aime. Bien sûr. Mé anou, fransman, nou la pa u sèt okazion de dir sa. Sé difisil, in. Sé dir, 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 mintnan, bin la, mintnan, moin la ouv mon kèr. Voilà, Jessica, ou kroi ke i fo atann rienk in foi par an pou fèt la fèt dé mèr la ? Parske ou lé pour ou lé kont sèt fèt dé mèr la ? Parske lé divizé la, in, isi na dé zékol, in, na in pé de moun i di komsa ke la fèt dé mèr, é bin, sé tou lé zour, épi na in pé i di komsa, bin, pétèt in zourné par an i sifi. Ou lé koman, ou partaz ladan ? Ah, moin, mi di komsa. Apré, pétèt, lé in pé komèrsial, mé normalman, i èm momon tou lé zour ki fé, ke Dieu fé. Ah, moin, mi di ke i doi dir, maman, je t'aime. I pa solman atann lokazion de la fèt dé mèr, mé apré, lé bien, parske na la fèt dé mèr, na la fèt dé pèr osi. Bien sûr. Mé de dir tou lé zour, pa tou lé zour, mé de dir kan i pé, atann pa kan lé tro tar, pou dir, maman, je t'aime. Kom la, Jean-Noël, li la fé son shanson avan ke lé tro tar. Maman lé ankor la, nou lé kontan. É donk, la u lokazion de dir aèl sa. Bien sûr, bien sûr. Comme dirait un petit coucou à Jean-Pierre Boyer, hein, n'attends pas qu'elle ferme les yeux pour lui offrir des fleurs, n'attends pas qu'elle ferme les yeux pour lui dire, maman, je t'aime. Hein, ça, c'était Jean-Pierre Boyer aussi, ça, un petit camarade de nous. Coucou à Jean-Pierre là-bas. Écoute, Jean-Noël, ce que nou sa fé, sé ke Richard fine di amoin komsa, zot lé pré laba, zot sa in ti kou devan, la, avèk tout le moun lé la, parske zot lé an fami, la, hein, zot lé nonbré zordi, la, tout la fami. En tout cas, une bonne partie de la famille sera là avec zot, avec cette chanson qui s'appelle, La chanson s'appelle Mi remèrsi aou maman. Mé, remèrsiman maman. Mi remèrsi aou maman. Mi remèrsi aou maman, hein, pardon, hein. Voilà, lé bon ? Nou sava tout de suite ? On y va. Allez, lé parti, apré nou, nou revien dans un petit instant. Pou tout lamour ou la doné, maman. Mi rapèl ankor kan moin lété pti, maman, ziska mon 18 an. Ou aou mèm la touzour vèy dési nou. Mé kan ou lé pti, sa ou konpran pa. La la shans ou la donn anou zordi. Ou la donn la vi é ou la vèy dési nou. Ou té di kan i tonm, i fo rolévé. É mèm si lé dir, ou va sirmonté. Ou té toujour la pou tenir mon min, pou éséy avansé. Ou té di kan i tonm, i fo rolévé. É mèm si lé dir, ou va sirmonté. Sa sé pou ou mi va shanté. Oh, mama. Femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou lamour ou la doné, mèm kan té dir ou la lité. Une femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou tout lamour ou la doné. Une femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou lamour ou la doné, mèm kan té dir ou la lité. Une femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou tout lamour ou la doné. Nou an profit ou lé ankor la pou dir aou dé ti mo, maman, dir aou a kèl poin nou yèm aou. Si ojourdui nou la ariv la, sé gras aou pou lamour ou la donn anou. Oui, tou lé jour, oui, mi rokoné ke lé pa fasil pou dir. É voila in ti mélodi pou dir aou la valèr nout santiman. É si ojourdui nou la ariv la, mi di aou mèrsi é osi nou yèm aou. Aou mèm té. Mi vé dir azot fanm ki donn nou la vi pou nou konstrui nout lavenir. Bravo zot fanm ki donn la vi tou lé jour. Toi ki donn nou la vi, alor i fo rèspèk ali. Oh, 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 oh. Fanm ki donn nou la vi pou nou konstrui nout lavenir. Bravo zot fanm ki donn la vi tou lé jour. Toi ki donn nou la vi, alor i fo rèspèk ali. Oui. Oh, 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 oh. Femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou lamour ou la doné, mèm kan té dir ou la lité. Une femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou tout lamour ou la doné. Femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou tout lamour ou la doné, mèm kan té dir ou la lité. Une femme comme toi, toi, femme, moin bezoin toi. Pou tout lamour ou la doné. Ouh, ah, ouh, ah. Pou lamour ou la doné, mèm kan té dir ou la lité. Ouh, ah, ouh, ah. Pou tout lamour ou la doné, maman. Ében, nou rovoila isi mèm apré sèt shanson, Mi remèrsi aou maman, du group Lumière, in, isi mèm Bassin Labou, Jean-Noël. Mé Jean-Noël, Annabelle la rozoinn anou, in ? Koman sa va, Annabelle ? Bonsoir Jean-Claude, bonsoir. Bonsoir tout demoun i rogard anou. Ah, dernière de la fratrie, dans la famille. Oui. Oui, la toute dernière. La toute dernière, oui. La toute dernière, hein. Et dans cette chanson-là, hein, nou la vu ke sé ou le kèr prinsipal ladan, hein ? Oui, parske an fèt, Jean-Noël la vni voir amoin, li la di amoin, li néna in shanson, li vé fé sa pou maman, oui, pou la fèt dé mèr, é du kou, Bin, li la fé ékout amoin, du kou, li la di amoin koman i pé fé, bin, mi la éséy mèt amoin dedan. É apré, voilà, la été parti, la shanson. Ouais, é kan le gran frèr Jean-Noël i di kékshoz, fo ékouté. Oui, mé parske, bin, amoin osi, ma èm le shanson. Ah bon ? Ma adoré le shanson. Oui, oui, ouais, ouais, ouais. É donk, du kou, kan li la di amoin sa, mi di, bin, sé in onèr pou moin de shant sa pou momon. Oui, oui, éfèktivman. Mé apré, sété moin té pran tout lé sèr, lé niès, té di koman té falé fé, parske li té koz avèk moin, pli prinsipalman. Oui, oui. É du kou, bin voilà. Mé donk, sé ou apré la organizé avèk tout lé sèr plito, parske sé ésansièlman dé frèr, hein. Oui, voilà, li té voi avèk moin é apré, voilà. Dakor, alor, hein, Jean-Noël, sèt shanson, hein, la, sé in shanson ke ma la romarké ki tien aou vréman a kèr, hein. Ah, bien sûr. De tout lé shanson ke ou la shanté, ou la fé dé morso konm Mon Sentiment, par égzanp, sé dé morso ke la kartoné, hein, lé jan ke la ékouté é tout sa la kartoné. Mé la, dan sèt shanson-la, ou lé vréman a lintérièr, on a linprésion ke ou lé inprimé de la shanson. Konmsa mèm i di, hein, inprimé de la shanson, hein, voilà. I pas pa dan le fotokopièz, inprimé de la shanson. É ou lé vréman dedan, hein. An fèt, pou lé zot tèks, ma la vréman, ma mèt vréman le kèr dedan. Mé konm sèl-la, sa, sété in istoir ke lété dir pou moin. Plis pèrsonèl. Pèrsonèl, pou moin, lété in pé difisil a lépok, kan lété dir pou la fami, par rapor a la maladi. Donk, sé pou sa, mi pans sèt shanson na plis d'émosion pou moin. É sé pou sa, moin lé vréman dedan sèt shanson. Ouais, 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 ouais. Mi voulé rann omaz, bien sir, a tout lé pèrsone ke la fine déza kit anou, parske nou, nou shant, nou na la shans de dir ke momon lé a koté nou. Lé ankor la, nou la gingn di, mé na dé pèrsone ousa zot, zot la pi, zot. Ouais. Mé mi pans ke i antann azot kanmèm. Donk voilà, sèt shanson, sé pou rann omaz tout lé momon lé pi la, koi. Osi. Ou ariv a pasé de lamour natirèl, konm dan la shanson Mon Sentiment, a in amour in pé plis matèrnèl, konm dan sèt shanson-la, ou lé prèsk a la limit le kaméléon de sèrvis. Ou ariv a fé tout, hein. An fèt, konm mi di aou, sé mon prop istoir, donk, sé dé zistoir vré, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Sé pou sa, mi pans ke lé konmsa. Néna de lémosion é moin, mi san amoin vréman alèz dan sèt shanson, konm moin la vréman viv ali difisilman. Donk voilà, donk sé pou sa, sèt shanson, na sèt émosion. Une musique de qui, ça ? Mathieu Gauvin. Mathieu Gauvin. Ouais, ouais, an akoustik, an tou ka, mi di ali mèrsi bokou parske li, sé kèlkin ki èd anou kanmèm pa mal o nivo la mizik. Donk, mi tien a romèrsié ali osi pou sa. Fidèl avèk Mathieu Gauvin, non ? Ouais, ouais, on va dir ke nou, nou lé fidèl, nou rès fidèl avèk la pèrsone ke la èd anou dopi tout o débi, koi. Ouais, ouais, voilà, koi. Éfèktivman, ouais. Konm ou, Jean-Claude, ou té la pou nou o débi. Ah ben, ouais, ouais, mé fidèl osi avèk Fano, Fano Design, hein, pou le klip osi, hein, non ? Toujour, toujour Fano Design. Konm mi di aou, sé dé jan, moin lé fidèl azot. Ouais, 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 ouais. Parske zot i fé vréman in travay ékselan pou moin. É de la bone kalité osi, hein. La bone kalité, apré, lé fasil, an fèt, nou konpran, nou. Kan moin, mi ariv, mi di, bon, moin na sa konm tèks, mé par égzanp, avèk Mathieu, mi ariv dan son studio, bin, Mathieu i di amoin dirèk, bin, li voi sa konmsa, konmsa. É san ke mi di ali rien, bin, sé konm moin mi voi, an fin de kont. Ouais, ouais. La shanson, i sava konm moin mi té pans. Ouais, ouais, ouais. Donk voilà, donk nou lé fé pou travay ansanm. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Annabelle, linportan pou ou, in shanson dédié a momon konmsa ? Oui, sé in plézir, sé in lonèr de rann omaz a ma momon dan in promié tan. Apré, tout lé momon du monn, tout lé momon ke lé pi la, bien sir. É voilà, sé in onèr pou tout lé momon, mèm pou moin, hein. Ouais, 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 ouais. Ou lé momon osi ? Oui. Ouais, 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 la. É marmay, kan i ariv la fèt dé mèr solman, i shant in ti morso pou ou, oubien sinon i ariv de tanzantan shant in ti morso pou ou ? Ah, bin, moin, mon marmay i suiv de la fami. I suiv la fami. I ador la mizik. Ouais, ouais. Mé la, avèk se shanson-la, bin, la, i imit le klip, tousa. Ah bon ? Mé bann marmay, oui. Lé dedan osi, bann marmay, hein ? Oui, banna lé dedan, i shant sa du matin au soir. Ouais, ouais, ouais. Annabelle, konm di in vié dikton kréol, konm Margot Zamé, i suiv la rasine, non ? Bin oui. Hein, konmsa mèm i di, hein ? Dan le bon sans, sa va. Dan le bon sans, hein. Kan sé dan le bon sans, hein. Bien sûr. Mé kan sé dan le mové sans, bin, zot lé la pou romèt in ti pé de lord dan tousa, bien antandi, hein. Bien sûr, bien sûr. An tou ka, mèrsi bokou. Zis avan ke nou fini sèt émision-la, la, le group Lumière, ki lé la dopi lontan, la fé vibr anou, la fé shant anou pandan kèlk zané déza, la, épi la ankor avèk la sorti de sèt shanson-la, mé na dot shoz ankor konmsa, i sa se pasé, na dot shoz ke nou sa oir domin, apré-domin. Bien sûr, mi pans ke trè bientô mèm. La, nou atann par rapor a la maladi. Bien sûr. Apré la maladi, apré, kan tout sera, nou va retourn an arièr, konm avan lété. Ben, nou nora dé nouvoté, bien sir. Nouvoté plito séga, genre. Ouais, ouais, plito séga. Mé la, nou atann in pé le moman osi. Ouais, ouais. Pi d'album, rien du tout, bien sinon, ben, pourquoi pas, oui. Lé pi d'actualité, sa. Défoi, nou pans, mé nou va bien voir koman nou va fé, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Lékonomi, anfin, an tou ka, in album zordi, lé in ti pé difisil, puiske sé bonpé d'arjan dépansé pou, in fine, pa de resèt partikilié, parske mèt in klip sur YouTube, fé konèt azot, oubien sur Internet, konm i di YouTube, sé Internet, hein, lé bonpé pli fasil, lé bonpé pli sinp. Mé apré, konm i di, ben bon, apré, nou va fé lalbum pou lé jan ki èm, parske na dé jan, i va kontinié ashté zot, voilà, ashté zot CD é tou, épi voilà, mé apré, le monn la fé ke lé konmsa, lé toutafé normal, lé jan i sava télésharjé, nou na rien kont. Bien sir. Ah, Jean-Noël, Jean-Noël, ou koné ke aktièlman, a la mod, hein, sé a la mod mintnan, hein, lé vinil. Ou la pansé ? Nou pans, mé lé kan mèm asé difisil kan mèm. Difisil ? Ouais, asé difisil. Konm ou di, nou préfèr, nou fé in shanson, nou mèt sur lé rézo sosio, YouTube é tou, et cetera, dan lé télé é tou. Ouais. Mé apré, voilà, sé pou profit lé jan, an fèt, koi. Di pa moin lé vinil lé fé pou lé vié, parske sinon, sa, na Jean-Pierre Boyer, machin, i sra pa kontan avèk moin. Ou na le group Ziska Kan osi, nou fé in ti koukou, banna sort in vinil osi. Non, mé sé kan mèm bonpé de travay, koi. Sé bonpé de travay, hein. Bonpé de travay, i fo. Bonpé de travay. Annabelle, mèrsi bonpé, hein. É nou remèrsi osi Jessica avèk nou talèr, épi avèk tout lékip du group Lumière, lé sèr, lé frèr, avèk osi Angélique. Angélique, hein, ki lété lot koté laba. Coucou Angélique, ki lété lot koté laba. É osi, nou va profité pou souèt tout lé maman une bonne fête des mères. Ben, konm sé san tardé, voilà, tout lé maman, bonne fête à toutes les mamans disparues, à tout le monde. An tou ka, Jean-Claude, mi tien vréman a remèrsié aou pou, ben, dopi o débi, ou lé la pou nou. Nou tien a remèrsié tout aou é tout lékip, parske zot lé vréman, zot i fé in travay vréman ékstraordinèr. Donk, moin, mi di aou mèrsi bonpé, é voilà, de la par du group Lumière. É osi, mi tien a dir a tout lé fanm du monn, lé maman du monn, une bonne fête. Épi voilà, Lumière i èm azot. Mèrsi bonpé. É bonne fête osi, maman chérie, nou èm aou for. Merci beaucoup, hein, le groupe Lumière qui était avec nous aujourd'hui dans cette émission Parole d'artiste sur Kanal Austral. Un petit mot personnel, mi pé dir ? Hein ? Bien sûr, Jean-Claude. Moin la anvi di tout demoun i ékout anou zordi la, hein, ke zot lé de droite, de gauche, de milieu, hein. Zot la vi ke nou la komansé a fèr in ti pé de la politik san pou otan prann parti, hein. Tout le monde passe chez nous actuellement. C'est un petit peu le moment dans des cas comme ça où on a beaucoup de gens qui regardent anou, parce qu'on a beaucoup de gens qui aiment le groupe Lumière, hein, de dir azot konmsa ke i fo alé voté. Ben, i fo alé voté, lé trè inportan. Di pa nou si zot sa vot droite, gauche, milieu, nou, pa grav, nou, hein, mé alé voté. I fo voté. I fo voté, hein, parske si nou vé èt an démokrasi, é ke nou vé dir ke si sé nou ki la shoizi nout mod de vi, ben, i fo alé o zurn é i fo voté. Lé bon ? Ok, Jean-Claude, lé bon, mèrsi bonpé. Mèrsi bien. É nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste, toujours sur Kanal Austral. Allez, à bientôt.